Sanansu ikibono munyu nchumurigiriko chaka kuruwa sensemeria yogembo himeye kaunti ya Kisii chinga kichobura ibwayo yokabero mo governor we kaunti ya Kisii James Ongwae ni gari getiko ne kibone nsemo yogembo nkabero municipality egentano na bogeta ikiranete bono gati ya minyukuruwa senseme yogembo ni gobaburde serikali ya Soirabisi inse ya Simba arati kone kyogembo ngokorwero municipality buna konyora babe kiremero ya habu holi tanganyo murike itobene Josephat Amisi Norbo Chirwa Senchira yoboikirano. Omochibo gembo ngati yemechi emekoro anene ime kaunti ya Kisii oyogotoka separa ikurua omochio Kisii boigo ekaenda guchia ansensemo ya Kilgoris bono niga bonchoreria bomochio ibo gembo bayeganirie serikali ya kaunti ya Kisii enyare ko bage koikirania eire nyare to kobe kuliera abamenyi na bonchoreria benseme yo ngomochio no chiko bago koimokiwa aneno nyare ko bago ikira asekerengo kilia ke municipality Ngoro Joseph Nyabonyi ko gembo market eya tebuna kwewe municipality na ikontonyi kanyirete municipality yere tugekogera ngojere kotokonya no gembo yaito iga bana basomete bandabwatikende bakokora iriba eche kotokonya gabo kama leta ngo kucheni kirimo kwa progembo market kuonda monu yechinyanya ana tona mo ko singe ntu bana municipality ngojere iga etonya kanyirete echire ito gembo ega rebe muna totwara marigiti tokobeka dukekemo ntoka na chichiro chinde kuoyi. Majina ni Onesimus Museti, fanya biashara huko Gembo. Tulikuwa tunaomba county iharakishe municipality. Aboncheri abo igoni goba mentire ngobu yamboro robonge anenekere omuchoyana nyarakobo koimukiwa ekerengo kiae. Kwete ya chagite kare mono keretera kire no nyogoki lakini one twari gusaba muna gwasoire ikero geke okini ogembo ebo municipality omonene ebinte binge bikoruku naroko bigocha gaiga chikarati kirege ndo chianga ebiasi chinyanya na intuto betoko igoki rindo gembo emuke tatunda ngo sabe kaunti ito ya Kisii ora yuna kwa change watu wanga sema na biashara waiga wakabake tunyale ko empresa biashara entonces kwa nyeso bogi maboi que ya yoya gaigo tokonya ese biashara bike na kwa kenda ndio bogi maboi bono nigo bayeganirie serikali ya kaunti ya Kisii anene isio botenere bwaye omo governor Simbarati nyareko bagakoenekia ng'aneno nyareko bagakoenana libagali abene gochia ase omocho yo bwogembo toto wasaba mwabano ito Simbarati akora bwango atwe municipal yeto ara burende to kaenda ne biashara gira gare ne chiri itabengare no bacheni utoka omo governor ito Simba ekere mwarenge Simbarati ekera arenge kwerende campaign na tatebeti na yatwere mo kwerende mo kuso kidogo lakini rende na tatebeti ne wenete gocha muna mapema ke ekonye nini yeito gaiga town yeito yogembo tutatene ne itware municipality antoko gete sobuga twa chora somu ske mugabano ito Simbarati ekine egere 92 ina matunda twa Akenya wetera town yene nkoro sana na ito tutateki Reporter NDZ TV kore kaunti ya Kisii Litherane Josephat Amisi.